lusasazwa ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini nazo eziphambili. On behalf of the Mayoral Committee, I would like to commend the Madlanga Commission for its firm and uncompromising work in advancing accountability and transparency in South Africa. Usodolophu womasipala waseTshwane uGqirha Nasiphi Moyo uvakalise ukuba lo masipala wothukanga kwaphela bubungqina obuthwethaca kwikomishoni kaMadlanga malunga nokubandakanyeka kwamagosa aphezulu alo masipala kwizenzo zorhwaphilizo nobuqhophololo kwinkqubo yokunikezelwa kwethenda. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandikawulendi warhuqa. Usodolophu womasipala waseTshwane uGqirha Nasiphi Moyo uqhwabele izandla ikomishoni kaMadlanga ngomsebenzi wayo wokuphanda izenzo zolwaphulo-mthetho, urhwaphilizo nobutshijolo kwinkonzo yesipolisa nakwingalo yomthetho ngokubanzi. uGqirha Moyo uvakalise ukuba lo masipala wothukanga kwaphela bubungqina obuthwethaca kule komishoni malunga nokubandakanyeka kwamagosa aphezulu alo masipala kwizenzo zorhwaphilizo nobuqhophololo kwinkqubo yokunikezelwa kwethenda. On behalf of the Mayoral Committee, I would like to commend the Madlanga Commission for its firm and uncompromising work in advancing accountability and transparency in South Africa. Ethetha kwinkomfa kunye nentatheli ngalentseni usodolophu womasipala oMbaxo waseTshwane uGqirha Nasiphi Moyo uyothulela umnqwazi komishoni kaMadlanga watsho ebalula ukuba imiba evele kule komishoni ebandakanya urhwaphilizo ngaphakathi kulo masipala ayibothusanga kwaphela belibhunga. Utsho esithi ukufika kwakhe kulo masipala ngo-Oktoba ka-2024 ibibonakala kwangoko ingxaki yolawulo lugwenxa lwezimali kwaye ezi zingxaki ekudala zikho. uGqirha Moyo uthi emva kwengxelo kamasipala yonyaka mali ka-2024-2025 umasipala waseTshwane ubusowuqukumbele iinkqubo zophando ezingaphaya kwekhulu ngezityholo zobuqhophololo, ukusetyenziswa gwenxa kwemali norhwaphilizo. In 2024-2025 financial year alone, we completed 146 investigations on the allegations that vary between fraud, misuse of public funds, corruption, etc. Lo sodolophu uvakalise ukuba ulibeke kwikhefu elikhethekileyo ilungu lekomiti kasodolophu kulo masipala kwimiba yezemisebenzi elikwanguceba we-Action SA uKholofelo Morodi kulandela izityholo zokuba okaMorodi wathubelezisa amaxwebhu angaphakathi omasipala wawanika uSargeant Fani Nkosi. Following allegations made at the Madlanga Commission, I placed the MMC for Corporate and Shared Services, Councillor Kholofelo Morodi, on special leave, and we are currently considering the representations she's made last night. We need to determine if there is a case for which she has to answer before taking further steps. In the meantime, the TMPD Deputy Commissioner Umashi Dlamini is on leave, and this will allow for a fair and uninterrupted investigation. In respect of the Chief Financial Officer, Mr. Gareth Mnisi, a disciplinary report is being tabled before today's council meeting to initiate a process for his precautionary suspension. uGqirha Moyo uthi kuza kuthwathaca ingxelo yoviwo yoluleko kwintlanganiso yebhunga likamasipala namhlanje kwilinge lokuqalisa inkqubo yokunqunyanyiswa kwentloko yezezimali kulo masipala uMnumzana Gareth Mnisi. Lo sodolophu uxelele intatheli ezizimasele nkomfa ukuba lo masipala kazukuveza zinyo ngakumagosa abandakanyeka kwizenzo zorhwaphilizo kwaye uza kuqinisekisa ukuba athwaliswa uxanduva ngezenzo ezigwenxa. Kusenjalo umasipala waseTshwane ubhengeze ukuba imali ekwi-R110 110 million rand ejikweyo yakhonjwa ukuba isetyenziswe ukungenelela ekwandisweni kwenkonzo kuquka ukuthengwa kwamatanki amanzi, ukufakelwa kweempompo ezintsha zamanzi nokuhlaziywa kweziseko zophuhliso zamanzi. Usodolophu uGqirha Nasiphi Moyo uchuba isikhwebu nonondaba ePitoli ngalentsasa. Usodolophu womasipala oMbaxa waseTshwane uGqirha Nasiphi Moyo unqinile ukuba ukusetyenziswa kwezimali kukhonjwe enye indlela njengenxalenye yenzame zokuzinzisa ukwanjiswa kwenkonzo nokukwa yindlela yokusabela kwizikhalazo ezithe gqolo zabahlali. Esisibhengezo sikasodolophu silandela isimbonono soluntu emva kokudula kwezenzo ezigwenxa kulo masipala kweziveki ezimbini ezidlulileyo. Ezi zenzo zivele kwikomishoni kaMadlanga
apho ubungqina bubandakanye inkokheli zezopolitiko, amagosa kamasipala namagosa amapolisa kamasipala kwizenzo zokupheka ngobuqhinga ithenda. Ezinye zezityholo ziquka urhwaphilizo kwithenda zokuhanjiswa kwenkonzo kuquka neentshukumo zolwaphulo-mthetho kwimikhambathi yamatanki amanzi. Usodolophu uthi umasipala usaphonononga nezinye indlela zongenelelo ngelixa lusaqhuba uphando. Are being redirected to build internal capacity. 110 million is being redirected to the acquisition of municipal tankers, pipe replacement and water systems upgrades. 55 million is being redirected to city-owned trucks and improved waste management systems in the waste department. 22.4 million is being redirected to internal machinery, including road maintenance and equipment. For the first time, this city, in addition to the 2 jet patchers we're going to add to our fleet of 2 jet patchers that we procured this year, we will have our own road resurfacing equipment out of this budget. The 104 million that we reduced from the watchman services is going to be redirected to structured asset protection, including the real-time crime control center and uniform for the asset protection officers. Ugqirha Moya ulibethelele elokuba bengumasipala bazukuba nantsimi yankosi naliphina igosa elibandakanyeka kwizenzo zobugwenxa liza kukhomba umzonotywala. Usekela mongameli umnomzana Paul Mashatile uthi ubudlelwane boMzantsi Afrika neChina buye buqaqamba kwaye buye busebabuhle nangakumbi xa buthelekiswa nobudlelwane beli namanye amazwe ehlabathi. Ukujoku kwintetho yakhe yokuvula ikomishoni kazwelonke yesithoba yeli neChina eTennessee eKapa. Usekela mongameli weli uPaul Mashatile ubambe umhlangano nogxa wakhe waseChina usekela mongameli Han Zheng. Phakathi kwezinye izinto banqobanise inhloko ngelijolise kwiingxoxo zenkqubela phambili kwezopolitiko nemicimbi yoqoqosho norhwebelwano. Kambe ke ukaMashatile uxinanise ngelithi ubudlelwane beli neChina busengundoqo nasemva kweminyaka engapha yakwa-30 ubuqhuba yaye bunikeza umkhombandlela othetje ngezicwangciso zekamva eliqaqambileyo. While South Africa maintains strong relations with all major global partners and actively participate in multilateral platforms such as the United Nations, the G20, BRICS, and the International Criminal Court, our partnership with China has become increasingly prominent and continues to compare favorably with our relations with other global partners. As we meet under the theme for advancing shared modernization, we are reminded that our partnership must respond to a rapidly changing global environment while advancing inclusive growth, industrial development, and technological progress. Ukanti ke uMzantsi Afrika ukhuthazwa nalutyalo mali lweChina kumaziko eli emveliso ukuza namathuba engqesho nokuthi xhaxhe umgangatho weziseko zophuhliso. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sihlabele mgamane ndaba zethu. Iqumrhu lophuhliso lwezoshishino iKurha Development Corporation eGqeberha eMpuma Koloni libhengeze ukunyuka ngomyinge we-3.4% kwizinga lemisebenzi yecandelo lezoqoqosho labo elikhethekileyo kunyaka-mali 2024-2025. Ukukulandela ukuba iMpuma Koloni ijongene nomqatso wentswela-ngqesho kumyinge we-51.4%. Eli qumrhu libambisene neziko leenkcukacha-manani loMzantsi Afrika ukunika abatyali-zimali iinkcukacha ezithe vetshe kwingxelo yezemisebenzi. Iqumrhu lezophuhliso loqoqosho iKurha Development Corporation yindawo yezoqoqosho olukhethekileyo kwaye iqulathe amacandelo amashishini angama-57 ukanti ikhulisa uphuhliso loqoqosho hayi eMpuma Koloni kuphela kodwa kuMzantsi Afrika jikelele. Ingxelo yobalo icensus ngamakhumsha iyinxalenye yezicwangciso zeliqumrhu leminyaka emihlanu nezijoliswe ekuphuculeni inkqubela phambili yalo.
I think as Kuha we pride ourselves of the increase that we had received. I think over the past 5 years, since we have been receiving the Stats SA report, it has demonstrated an increase in job creation in particular. Ingxelo yobalo idandalazise ukwehla kwamanani okuqeshwa kwindawo yeliqumrhu yezoqoqosho olukhethekileyo kwamanina nolutsha ukusukela kumeka 45% ukuya ku42%. Le ngxelo idandalazise ukuba indawo yoshishino olukhethekileyo ithe yatsala abatyali izimali kumacandelo olimo ukwenza izithuthi kwakunye nezothutho lwemveliso phakathi kwezinye. Eliqumrhu likwathathe isigqibo sokubambisana neziko lenkcukacha-manani ukuqinisekisa ukwenziwa kophando loluqilima. SSA provides credibility to the report. It makes sure that whatever KUHA is doing gets measured, and in terms of measuring it, things can get done. It's only when you measure that you can manage what happens at the KUHA IDZ. IKUHA Development Corporation imaxhaphetsho iqubisana nophuhliso oluzinzileyo ngelixa ijongene nokuphucula uqoqosho kwiphondo laseMpuma Koloni. Du Plessis uphika nayiphina indima ekucwangciseni okanye ekubulaweni kwe-Credit 4 ngo-1985. Unika ubungqina kwinkundla ephanda ukusweleka kwaFort Calanta, uMatthew Goniwe, Sicelo Mhlawuli noSparo Mkhonto abathinjwa babulawa ngamapolisa ocalucalulo besuka eGqeberha. Du Plessis onika ubungqina ngobuxhaka-xhaka wayengumphathiswa wezemfundo yabamnyama ngo-1983 ngelixa uMatthew Goniwe egxothwa kumsebenzi wakhe njengomfundisi-ntsapho kwilokishi elingelihle eKaladokhwe. Uxelele inkundla ukuba uGoniwe wayengumfundisi-ntsapho ophume izandla kodwa wamchaza njengomntu wayenoqhushululu nowayechitha ixesha lesikolo eshukuxa imiba yezopolitiko nabafundi. Uthi kumthabathela amanyathelo oluleko, isebe layalelwa kususa kwethutyana kukaGoniwe asiwe kwesinye isikolo, kodwa wala uGoniwe. Kushukuma kwelinyathelo, Du Plessis uthi ucinga ukuba urhulumente wazibona engenandlela yimbi ngaphandle kokuyalela kususwa kwanaphakade kukaGoniwe noCalata. Du Plessis uvumile ukuba intetho ethi ukususwa kwanaphakade yaye yabiwa lisebe lezokhuseleko. Eli sebe lisebenzise ukuthomalalisa ubukrarha ezindlebeni kwegama elithi ukugetyengwa. Oomasipala baseFreystata abakhankanywe njengabaqhuba kakubi kweliphondo bathi eliphondo lichaphazeleke kakhulu inkqubo yenkxaso-mali elinganayo koomasipala bonke. Bathi isabelo soomasipala esisekelwe kwinani labantu asinabulungisa kwaye siyasilela ukujongana neendleko zokuhanjiswa kweenkonzo, ukusilela kweziseko zingundoqo kunye nemeko yezemali koomasipala basekuhlaleni. Uninzi loomasipala baseFreystata olubona ngolawulo olubuthathaka, kungaphathwa kakuhle kwemali kunye nokusilela konikezelo lweenkonzo ezingundoqo kwaye likwimimandla esemaphandleni ejongene nezinga eliphezulu lentswela-ngqesho. We are advocating now for poor municipalities to be addressed or to be handled in a different manner through a differentiated approach in terms of funding, so that we can be able to realize the challenges that we find ourselves in. Ubunkokheli bemveli bubalulekile kulawulo lukamasipala, kodwa kungabikho kwentsebenziswano kuseyingxaki efuna kusela iliso. Indlu yenkokheli zemveli eFreystata imemelela ukuhlonitshwa kwemigaqo-nkqubo kuze kuqiniswe indima yayo. Time has gone where we have a big brother. We are an institution, an authority for that matter, that no one needs to play big brother upon, but we can come and be equal players. So let us coexist, let us respect each other. Le nkqubo nangona kunjalo ayilotshintsho, koko urhulumente obambiswano ngolawulo umemelela ukuphunyezwa nokuthotyelwa kwemigaqo yoxwebhu lokushukuxwa komgaqo-nkqubo woorhulumente basekhaya. Uninzi lweenjongo zoluxwebhu alukafezeki nanamhlanje ngenxa yokunqongophala kwamandla nezakhono. Also with regard to the interventions that they are bringing there, I think it should not necessarily be in terms of your human capacity only, but it must also be, they must also be accompanied by money. Urhulumente wephondo uthi lifikile ixesha lokuba kuqiniswe ukubandakanyeka kweenkokheli zemveli koomasipala.
Kwakhona kwabongoze umasipala kuba bathobele kwaye baphumeze imigaqo. Ngaphandle kwentetho zokuthomalalisa uxambuliswano nokuphelisa uhlaselo lwezeko zophuhliso, imfazwe phakathi kweMelika, uIsrael neIran ayibonakalisa ehla. Iintshukumo zemikhosi nohlaselo lwempindezelo zisathe gqolo nokuqhuba lokugama iinkokheli zehlabathi zilumkisa ngengxabano engathanda ukwanda. Imigudu yokunqamla uqulukubhode wengxabano kumbindi mpuma inga ifana mthanyana ngaphandle kwengxelo zokuba iMelika ingathi qha ekuqhokrweni kweziseko zophuhliso ezingundoqo, kodwa umlo usathe gqolo. Kambe ke iIran isaphonononga isiphakamiso seMelika esingathomalalisa imfazwe, kodwa iqononondisa ngelithi ayinakungqobanisa inhloko ngqo neWashington. He says no negotiations have taken place so far. I state firmly that there has been no negotiation or dialogue with the American side. However, in recent days, the American side has begun sending various messages through different intermediaries, messages being conveyed through our friendly countries, and us responding by stating our positions or issuing the necessary warnings is not called negotiation or dialogue. It is simply an exchange of messages through our friends. Lo gama umongameli waseMelika uDonald Trump usame kwelithi uthethathethwano luyaqhubeka nangona intshukumo zemikhosi zisaqatsela. When I tell you we're winning so big, nobody's ever seen anything like we're doing in the Middle East with Iran. And they are negotiating, by the way, and they want to make a deal so badly, but they're afraid to say it because they figure they'll be killed by their own people. Kananjalo uxambuliswano eHormuz lusathe xhaxhe neyona ndawo engundoqo kwioli ethe yabangela ukunyuka kwamaxabiso wayo. Nanjengoko oku kuchaphazele umbonomxesi wemimandla kwihlabathi jikelele eThailand, ukunyuka kwamaxabiso eoli kuye kwachaphazela icandelo lokuloba ngokunga zingavala mba iintshukumo zalo. He says, normally we pay for a certain amount of fuel, and now that the price has gone up, we've been trying to sail slower, which in turn has resulted in lower catch. We can't live like this. Ukanti ke kumbindi mpuma okwangoku ngaphandle kwamanyathelo alilinge longenelelo nkalo zonke, imfazwe isaqhubeka. Umbengo mdiya ucima umlilo masihlangabeza umabhayi eza kusiphakela kwisithebe esikhulu ngentsimbi yesixhenxe ngoNcwalazi makube chusibele.